Sialuma dihita saluhutna kadongan sapor siaon manang di dia behita maringanan di bagasa tikion saitu hatama mangaramoti hita ganu marsada-sada nuaeng naeng taihonotama hatani di bata jumolo mahita martangiang ali Tuhan di bata partingkan basa jala parasiroha na sumurung maole ate huso bahora nami tuho di bagasa tikion siala pangaramotiomu dohot asini roham na totong mia dope di tonga-tonga ni ngulu nami sahatu partikianon Tuhan di bata na yang tangihono nami mahatam saleho ma turohadu pikiran nami damemi lau majakon hatami saya marpamati maroham Tuhan mamereng akadusa pangalasun nami saya samai Tuhan asi maroham holan mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus si paluai martanya kami Tuho amin. Hatani debata dihita di bagasa tikion imana tersurat sian buku pesalmen bidu ono pulualu ayat 25 saat roh di ayat 26 sonon mah hatani debata didok disi nunga di ida nasida habobongokmu ale debata habobongok ni debataku rajaku tu bagasan habadion nai mardala di jolo akka parede di pudini akka parsarune di tonga-tonga ni namar baju akka nama malu doal pinuji ma debata di bagasan akka luhutan Tuhani hamu ale akka nasian mual ni Israel disido si Benjamin siapudan pangarajai nasida aka iduk sia Juda pe pasipar aka iduk sia Jebulon aka iduk sia Naptali ditonaho debatado hagogo ommu sai parguguima ali debata na pinatupam tuhami ala jorom na di Jerusalem taruhonon ni akaraja do sugut sileho-leho tuho sai songgahi mabuea na ditolongi aka jonggi na marhoron-horon rap dohot akan anak ni lobu ni aka bangso asa diului nasida patu mangaleho joba hahal ibana pasirako bangso akan nama kalomohon hamusuon rodo sugu akan nasumangap siam misir kuspe hapuga do marsoba tu debata hamu aliak kaharajau di tanoon edeho kamuma debata balu hamuma parhinaloan memuji Tuhani sela ibana na marhite-hitehon langit ni langitas sian narobi ida ma pangyaron nama suarana na gugui sai leho kamuma hahormato tu debata hamuliau naido gumonggom Israel jala diaka banua gijak sehali do haguguon na sokaldo debata rosian ingananna akan nabariyai debatani Israel do ibana silehon hagugo dohot hamuliau tu bangsoi pinuji ma debata olat ni do sahatna topi ni hatani Tuhanon leho kamu ma hahormaton tu debata hurian itu hatta boy dohonon edde hamonangat do pesalme bidu ono pleluon nani deho disada ulaon ari raya na di papuji-puji debata gabe raja di Jerusalem di gobarhon isini pesalmen ono pleluon do tong taringot tu sejarah ni bangsa Israel mamukka sian haluaon nasida sian parhatobanon Misir sahat tutano parhorsihat doho dolo sin porang nama say hebat laho mangyahi tano naung di baga-bagaho tu nasida suak songoni nang panurirangot taringot tu saluhuk bangso na ikom makatidakon pabuan na sasada Jehovah do debata na patut si sobaon nasida marningo hasomalon na masa di parsobaon nasida di patupan nasida tangiang do puji-pujiat tu debata marhite tangiang dohot edde na diwarisi nasida sian upu nasida boy madohonon hira-hira songonon ma parmasa ni pesalminon diobas ni akka panguhum adora so gabi inganan hamianan ni debatado pe huta Jerusalem ro Jehovah sia dulu sin
laho manguluhon perdalanan ni bangsona. Dungi di papuji-puji ibana dibasan di atas ni dolok Tabor. Inganan ni bangso Israel marpungu laho marporang. Butaber tersurat di buku Panguhub bidu 4 ayat 12, dohok ayat 15, rodi bidu 5 ayat 10. Jala de dehon nasida edde sia si Debora, disima Jahoba de batani Israel, dipuji di bagasan hata manang kiasan na marharroa sia budaya ni aka bangso di abad 10 sebelum Masehi. Jala dung dipadiri bagas joro di Jerusalem. Tongdo di edeho pesalmenon gabi pujiat tu Jahoba naung gabi raja. Jala imana takasi dauta siap pesalmenon. Ditogiho kita doho sadok tanoon mamuji debata. Ibana na setotong manariho bangsona diakan ariko di paranguluas si ganupari. Nabal gado debata tai si parmonang. Dangadong agiasada musu naboy pataluhoni. Airodo ibana gabi si palua di tonga-tonga ni bangso Israel. Dituhuk do bangso nai. Dilehod do tunasida haluau siak kamatea do siak tangan ni musuh na jahat roha. Dayak 25 ayat 20 halui. Debata di jauh-jauh gabi raja. Ini adalah peristiwa perayaan kemenangan dan penobatan sebagai raja. Benyamin dan Yehuda mewakili suku-suku di selatan. Sementara Jebulon dan Naftali mewakili suku-suku di utara. Dayak 29 sampai 36, Allah ditinggikan sebagai Tuhan. Songon na nidok na di ayat 30, taru honon ni aka raja do sugut si leho-leho tuho. Marroan aka bangso na lebani marsoba jala mamuji debata. Patuduhod dakola di bangso na Israel debata marhuaso. Alay saluhut aka bangso do ginonggomanna. Atong bangso na gugusitutudo bangso na mekmet ros mo ba debata. Saluhut na harajao di tanoon asa mangedeho debata. Ay nunga di ida jala terberita naong dipatuduho debata. Akapabahe na do tagugoon na padua bangso na jala pasirakon na sa bangso. Akadongan sa porsiyaon na mangihut hatan itu hano madot tuhita leho kamuma hahormato tu debata. Ay marmulia jala nasokal do debata. Taingot masa sada debata do hasahatan ni hahormaton. Hamuliao do hasangapon. Ido tugas asa marsangak debata marhite pangulauta. Dada laho mabuat sangap ni debata hita di ulaut tabi. Ay boasa debata hasahatan ni sangap do pamujian. Ala nabadia do ibana. Nasokal situtu jala saluhut na hasianganon ginonggomanna. Tapatuduhom mahita akan aporsai, halak na hormat tu debata. Tapatarida may marhiteho pangalahota tu dongat tajolma, parholong, pardame, marpangaju di hagaleon, manang mengampuni. Jaladang adok pamaloson ay sa guru di debata do panguhumani. Hormat mahita tu debata, ganuk mahita jolma patutoru diri do di bagasan haserepon. Ay orbut do hita dia dopan na. Alani asini rohani debata do hita ubahin narga. Atong tapasiding mana mabuat sangap tu diri alay margogo mahita pasahap pujiat do sangap di debata diganu perngulota. Amin. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata mau leate usob baharanami tuho. Di bagasa tikion hatam mamakulingi hami. Ima manosoi hami mangalehon hahormato tuho ali debata. Asima roham homa na totong upa puji-puji hami, upa sangap pami, huede ho kami, huju-huju ho kami, say pargugui hami Tuhan, di bagasa tordim lau patu pahoni. Tuhan ramoti saluhut na hami akan aporsia di ho di tonga-tonga ni hasianganon. Asa manada diri hami Tuhan dia dopamu, asa tahu hami Tuhan mangulahot dia dolomone roham, di bagasan ngulunami si ganupari. Tuhan ramoti mahami ganu mersada-sada sasonia ka keluarga nami, donga sahutan nami, dohok musuh nami dohok nama musuh hami Tuhan. Saya si maroham di Tuhan de batas saya patuduho madala perdamio di hami, ditiki halehitanna, saya homa Tuhan na patupahoni saluhutna. Saya leo madi hami roha na ulu burju,
Naserep Tuhan, jala olo masih sa dosa, itonga-tonga ning ulu nami. Sesi sama Tuhan akka dosa pangalasun nami, hola mangasaon anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami Tuho. Amin. Horas madihita saluhuna. Shalom.